Usule pese, fai pesenga, fai vi inga malanga ina lau manu malo. Ole atua ole manu malo. Ole atua e la e le vi inga e pale i vi inga e te fio i le vi inga e whamnuina o i le vi inga. Tu mau atu ia te oe lo lava vi inga nei o i le whaavau. Whaafta i te le lava. Mātu mo mai le amatanga fo nei yaso i au whamnuianga. Eune le malama lama. Ai mātou te iloa le ie,
Hallelujah, olo ia ufa manuianga, ala mato wala fa imaile nei tai au se ifa, se langi se pese, se langi se vi inga. Hallelujah. Fio ai la ua fio lo ma pangalea e anga sala la ua ona, sala I mato ele fi au ota ele lava ele lilo ele lanu se me mato te fai. Ai mato fala o lango fato tua, ia ke riso ia sulu mato wali e ala I mea o. Tasi mai e nei tai au ngalei upenga ta fai langi le anga e mai alo wa inga, fa manuia a inga tai tasi le ali ia le manuia o lau fio lau. Hallelujah, au mai le ia te I mato oli mali fia fia I le nei aso. Tua I mo au lava fa manuianga. Fo ili vi inga ia te oe, ona o Yesu. Amen. Amen. Ia, whatalo whatu shio tato wa inga, wa ngai mai lungo pina sa wailangi. Talo lava le ainga le whatu tua. Ia whatalo whatu whasoa, sa le rivi, ni ia le li, le tai au, le ngai mai o shio tato wa inga, malole, ta whai te talo, ia malo foi whai o lenga, malo foi le whatu atoa, mre whamalosi, e whatalo whatu foi, ta funa Amerika Samoa. Hallelujah, ile anga imai ole aingo tanu wasa family, ia talofa tanu wasa family, ia lofa tele lau. Hallelujah, o folo fatu fo ilau polo kalame, ia mo oilo wainga leiva enga. Hallelujah, ia alesana tofilau vi ia leli, ia talofa lava vi ia leli, ia ile anglele sisi ese ole atuma, ile pa ile atua ile nei taiao. Ia o le utatou ia I le upo le atua ta oto le tau I sa mo nei le tai au ia le ise savili malosi ia na ona mata mo fia o le tau vi ia le li fo il po na po e o me nei tai au o lo ia I fa manu ia nga le atua o le upo le atua tatou fa awa o tu ai le ala tatou te le timo te o le tilo le wanga ia tu ile fa yungo le o mata upu e tolu, lua Timoteo o mata upu e tolu. Hallelujah, o mea na valo ia, o mea e tutupu I o naso e ngata ia. Hallelujah. Praise God, ia ma le ua tau mai fo I le au ngān tuspa ia te I tātou I le ataimi ma le ataimi. La te I le fai upu lea e ono si I ngā ngata ia na po ananafi. Vi ia le whapia mai I o aso ngata ai nai hallelujah, praise God. I fo I nisi o e ulu atu I fale ma ave whatangata o taua whawhine vale lea ia ma mawhatia I angasala ai ua taitai ese ina etu ina nau ese ia vi ia le atua ata ula tina vale lea ia le ta unga tuspa o le ta unga ia le to inga tina fo ia le alu le lotu pe tu langana no wingo le ata na tina le alu le lotu le fta talo le tai o ile fif ele lo iso no mafo fo wolo ia to atu matangata o mai tangata le anga la to wa mio ia pe wa tile ina le anga hallelujah le utato wa ia to inga to langa wo mai faitele talofa lava malo le soifua le tai le utato wa ai tina ia matangata elena o tina e ofo ia ita malolo e fa valea solo e tele o e tele la to tupe fa valea solo e tene fa pena wa tile valea ia ono le wa fia le tupe fa sele o langa le tupe aya ia o ngalo ia te ia Hallelujah, le tupe le whaponga I leo mea le anga umalava. Vi ia leli. Praise God. Ia le utata ufalongo ia le fai upulea. Ia o tele tangata o mai whaitu langa whapea. E o teite ese tu ina nau ese. Ia o fia ai mea o leo langa. Nei whapena tato I loa ia. Mea uo o ia ile. Ia le nei vaita o leo langa. Hallelujah. O fia te ine e o whai mea ia. Hallelujah. Ia elo se mea tato talo pe mo lango na io tato tua fafine na ta foi na io tato uso ia hallelujah ia o fale tonu o lato mafufau
wa o ina ele aunoa ele au mafai ona o ina I loa le lei o le upumoni wa o ina ele aunoa lono binga tangata nei wa pa o se fasalanga a fai falo pe le upole atua ai ola le ngole mele to wa o ina ele aunoa o le falo pe la o le fai au la o le pe fa malo si mai fo stasia te aya e pe ua so malia ia te ia le mele anga hallelujah aua ona ia te ia le mele le wa fefe anu le mele le lo wa inga le te fa fo me fa fa ipule fitu e se mana io le hallelujah wa o ina ele au noa so many times that teach the lesson about the good news aya ele au poto su atu ala fal pui pui pil va pena tangata le ungo tangata va pe su atu fo u fal pui pui tele taimi no tala il fal pui pui I se taimi a hallelujah al me o tuta o tava ai o mfo I mai tangata ele o faini ala to manga ai bota ta asolo ta te ya pasta fiu sorry yeah fa pe ala to o la fia to stangata a o ta ilo ma fo o le anga no vinga ai mo me ko ke mo me o e me ka ke le mana banga me hallelujah na le pole me to fa yo le u pia male io male maluanga ia ka ke le aka hale me tawai ma fo o le anga ma fo e tali e na I fi awori e masen mato mafu na I fi awo e o mai mo sole lo o mai ka sole o pango ka me kila sa pango ka o le o fi au vats o boni e to isa au ele valea ia anu pe o boni e to isa ia te so tu pe mai ni ia le tu e fa tonu fo e o la to wolanga ina e se poto valu ia ne la be la wali ia o le o saulola le lo se fulu a oe wa e loa la umata upu la umata upu la ua mio o le loto mau o le whaamaoni ma le ono sai le tango paulo e tau o mai ia Timote o lona tilo I le o langa o lonta maa lea whaale I la le whaatotua paulo Baba aia paulo I lona tilo I ai le o langa a to pena I eise mea na alu whaale tonu pena le a o oe wa e loa la umata upu o le mata upua o le loto mau male a o ato le fionga le atua praise God hallelujah e tau fai paulo e tau tala atu ma whai loa atu le mata utia hallelujah o le upu le atua malona o langa sa a oe wa e loa la mata upu o wa mio o le loto mau o le wha maoni o le wha pale o le alofa ma le ono sa amen o lo mana o mia e paulo ina I o tatou whaata ita I e fwa pena fwa tatou wa isi tangata hallelujah e lau whai whiau wa ilona o langa hallelujah a e wa ai e whale tonu e le tautala le upo le atua ia wa e o la le upo le atua ia e whale tonu tangata hallelujah e whai e teimi e whale tonu le tangata hallelujah mai fiseta ia le tangata pe a whai e le tu mau e fa pena ona malu lue mo felele mo fe so wa ina I matangi o le ola hallelujah o e tu ba le fa mai e fa mana o tu e lo na tali ile mele o la na mio ile loto mau o le fa maoni o le fa pale le si va en le fa pale ma tua o e fa pale lo uso o to michi la I te le fo wa tele ina leilon te gata matu a ia e fa pale o mea na e baba ia I le o langa fale nga ngore te gata fa pale e voi te mi so on fai me ita laltina fa pe nan so na o ia so na fai ita laltina ia te oi I mafuan fa so na fai ita laltina ore la bar tu pelo na ni ia poi voi se bea na fa longo ia le
ele ita ua toa ia te oe ale whapurusala lau mai whapea a I o tatou mawale mea le nganga o le whapare o le amai e polu ia mawale loto le whapare pale o le alofa ma le ono sa o le alofa I o le whaavaele o le malo le atua o le alofa pe te tautala inga ngana a ngeru matangata peke la unga na ngā tele tangata whapea la unga ai le alofa e la unga le upua le atua ai le alofa o le mele le mana o mia ia e tilo matavava ai mamau o mea umata te tauta o wali sua whaoleri, o lona whaavai o le alofa ma le loto maua. Hallelujah. Mapo le ale tātala noa tala no ai ale aise alofa oka. Ia le ali. Ina ia il whaamanu yanga le atua iate o iate o maita ua uma. Ma le ono sai. Mo tauria le ono sai e te mau mai tofutofonga. O hata ofutofonga. Saule kala la fale ko saule kala bala au mai ai bala au mai fala woka aya ia tu o ina tu poilo ono sa la fa ai paulo la fa mai ia kopo o le me fia te le ai pe ama o ita to to fonga ss o ato to fonga o me mai le atua ele to fola le atua ina ia e mala ia ai pe te fale to to fonga le to ma mol sitia o le afo. Mo suinga mo si tianga o lo tato o langa whaelenga o la eisi la fieta ma o eisi malosi atea. Eisi malosi atea o tate malolosi ai e tau le tau a whaelenga. E lem whai anofu na nofu lo ale le nganga pa ia e tofo mai a le nganga pa ia. O le tofonga na mailta ma. A wina mai e le nganga pa ia. E lui tau wai ma ai pelo ta malosi. Ina i o tato o malosi. Tato te whaftaia I whitau. Ia no whatu ia te oil te lo te ola o talo le lea tua ta maa whaftai whawhitau. Wa fai wa ulo o te lem whai as whawhitau no o solving as whawhitau. Without God, so I can't solve anything. E lema whai ona o. Hallelujah. Te uam whaale leise mea. Ha o le fio mai o le nganga pa ia. Mafuta ma oi, mafuta ma I tātou. Ia maua lunga le vi inga o le atua I ana whakmurianga. Praise kas fumalua. Hallelujah. O I lātou uma foi o e loto ina no nofo male amio atua ia ke riso Yesu. E saua ina I lātou. Ia le lātou whakmare le no whatua. Leo sa foi upe sulua. O I lātou uma foi o e no nofo, o e nau ia no nofo ma le amio tua e ala ia Iesu Keriso e saua aina o lātou wola. Na meu saua aina I Israel. I tangua e tau tutu ane lau sila matu ane lau wabai. Le an meu saua aina I Israel. Le anga o le nuu na fio mai e Keriso ino te le tangata ia Iesu. O le mea ma ofai. O fai e Yesu le whaarotanga. O fai le lenga, o fai le tongi o lau, o e maa umale la langi ato o amano tātou, ta maa oile langi. O to e maua iso tātou wamano. So le aile malama tangata alait, e alala na ita tangata ia Israel. Le anga o I na tupunga mai e Keriso. Na tupunga mai le ngafa o tāvita. Te atali I o apera amo le atali I o tāvita. I ia le ali. Na e te maua ni mata ua mua tusia matai o le ngawhane o Iesu Keriso na whanau e Abrahamo na whanau e tāvita. Olo na ngawha tau tupu le aesa. Tua I tātangata. Sawa I lefe me I eile mata upu e lua tusia salamo. Se ale mea ua whaanunu nunu ainu e se lan mau fei kai ai marili vau wha beatangata. Ma te e atu ile atua malana mesia na ia fa o ile atua o te ele o malama hallelujah e faftai ile atua sa moalo watunu ese fo ile ata mai ese fo ile anga ba amale poto au mai le tata wa ia na jato au ta alo ka e ngasi na mela ta mai te tu atua ia I oi tato wa jato au ta alo leo aku ngei kele ka ko pinge au luis la ile poto ile ata mai ya
fa fenga ko pingi au mai i ngu ola ia ko ula mawalunga le lalangi ma tu no te aya e se fa manu ia ino i tato o ila kapi fa pena e fo le te mi sa tu la i mel tato manu sa mo praise God fitu sa la wi lo lalang sa siampini le lalang sa ulisi atali o sa mo siampini le lalang le fusu fo esta mo tua ia fusu te Joseph Parker ia nai tamo iti o loanga ia tu foi ia tamo o petei le siampini le lalangi sa siampini ai mosoe le tangata le o Marcelino mosoe fisi li fea so mai o fa manu yanga ia le atu ata to wa ayalo ma fa nau o lo anga ia tu o ila to o fai malo i o fai fa masino o mai tau tu o tato malo na saule le tomalo fa nei o le tupo Britania ama o fa ine na ma o fa ila na sau o te malo le whiarua i fua te malo le e whiarua i manga matangata e escortinga ia o anga polika e saune i sa moa e le i mangi polika re kau e whiawea ia ale o sa ia lan paune na ale o sa tapa le whawheawa ia ave a o se mea tau polika toa umatu nei ale fono sa whaia so sa ia te a whaia onga na la unga mai o te i leo mai o le whaitau e whawheawa mai ia le pale mia i eni e scored mai le pale mia eni leo po e sa le ban pale mia whatalo fa ele i o le teime e whai se ai mai pale mia le amatatu o le whatalo fa o toa i ofo ia e se le matau ti ofa mo ia ngale atu stai foi mal foi upu ile alo ila to wenu no fo mo le ami o tu e ala ia Yesu Keristo e saua ina o la to wola la meu saua ina i oi la meu saua ina pa foi saua ina i tato ono Yesu ke ona o le tangata le lena a mai al fa le lili vau mo i ti apolo yo tato te ba o fai ina o la o fai ina o koko mo ko ki apolo oi what fai atu alu po fende io le what po release ma ele atu o ti apolo sa por ala me mo ya kako aya ma fonga na sa wai no lo wola io sa ti apolo sa wele fa le vali o le taro lo to ile toto to mai mamo ele kai mai nga ke leilo pe fa fen sa wi atu oi kwa leilo na ui mai le janga tole e kare sia po ai kan e ui mai e se awala fo ia e fa be besia io ele tai ka o intato lo ua faia ina le tiapo a o eno nofo ma le ami o tua e ala ia Yesu Keristo e saua ina o lato ia ino la e tati sama le lango Keristo e saua ina oi pio tato wa ia Israel o lo leu tu va wa taifia nu ua wali ali mai lo lato pala aia Israel vo mai Israel io le vo tu fatasi Pakistan e muda Iran fia koale ai lo so bo one tu fatasi Pakistan tu fatasi mai kupito tu fatasi Marsiaiti Jackie mo ko ku fakasia falo mo le ile lo e marcha ngata e saula o e ke o mai le ka e anusko ka mo lo fa ma le mo lo pala ai o e su solo in ka lo fia ko a fe veta ni be apena ai be tu mo la sauma ma au mai de o ka ma kala ya au mai aya ale go fugo fo isala e ma go fugo fo isala e no ma fa caricaria ko po ala ko io Italia le pale mio Israel we Italia ile upole atua Italia ile upole atua to fai mai o Israel o tangata o Israel we ona le lau ele o Israel una o mai ele atua lua afe a tolu afe bono tuputo tolu afe lima salau tolu afe ono salau to sanga na au mai ai ma to wele atua no formele
Ma le upo le atua o le mātou tua o ie maile nailai ai kupito e o i lunga i Eufirate. I le me whaalaba i Eufirate le anga i atu tua o i Mesopotamia anga i atu ai Iran, Iraq, i nai Iraq, ma i Suria. O i nai le mea e tafe mai e le vai tafe o le Eufirate o le mātou tua e le kausu e o mako kua oi. Ne mau te tua oi mai lalo a maka mai le i le vai tafe ai kupito e matua malama lama le malama lama ina e le atua ia aperamu. O le mele o lo tua oile o lo nuu a to o le mele. Ai. Ia ai vai la i elis tangata na o tangata o le Hamas. O le atali o le taita i Hamas. Ai ona o tangata o ola mana i loa le tūlanga o Hamas. Pau ale le mele ola i Hamas. Ma le taita inga na ia la longa i lontama. Eita ia Israel, tong fai fasioti Israel, ave ese le ingo Israel. O le mea le taulangi, alo fati ate oe failo i ate oe, o le mea ululi le fofonga o le atua. A o se tango ia Israel, se faleanga ia Israel, wana faleanga le mea ululi le mata o le atua. Oka se pele o tato. E fa pena fo yo e. Ele ngatala ia Israel lai o i le tino. A o tātou o Israel whaaleanganga. Ua tau o le Israel whaaleanganga ina wa etalia Yesu. A whai e itangia Yesu e itangia whaia. E itangia oe. E itangia i tātou. Ona olea o le ingoa o Yesu kerisu. Wama Yesu o le mea o te iai e ia o ona. E whaalonga maa moi lo leo. A e maunga i fovanu. E sa vali ale mamoe. Neanga o masani wana ilo ina. Hallelujah. Ele aise tasi. Na ia whaia se tongi ola. Wa iloa e mamoe. Leanga le leio le neita ngata ingo ia Yesu. O ia o le alo. A o le atua. O ina na te whatau te. Mea o ina fio mai le atua te. O le manaba o na fufonga. O le pelunga e kawai. O ai nu umama. Ngā vakua o le atua umama. Ni ia leli, na whai e le atua, o le atua fo ina te avesea. O le tala lea yopu, na au mai e le atua, e avese ina e le atua. Ia wha manuina le suafo i ova le atua e whawa. Surua o ilato umafo i o eno nofo, ma le ami o atua e ala ia Yesu Kerisu, e saua ina o lato ua. O whialala e nofo mai e malele saua ina oi. O fete alu e whapele pele e lou kerusiano. Ele se kerusiano whapele pele. O tātou wale au tau whale nganga. Ina ia manu malo, ina ni a nganga tau whawhea. Ele tau a au penga na mātou tau ele whale tino e whale nganga. Tala nā Paulo. To e whamaile o hallelujah o le apostolo. Praise God. Il tusia Efeso. Tātou tele o tau matangata. Baba ila tau wala esa tau wala tau Israel. Ale tau ale tau i tātou. Tau le upu ale atua. According to God's word. Hallelujah. That is the equipment. Hallelujah. That is how we equipped ourselves from the word of God. Ole me ele e faa. Malosia i tātou umo tātou tā ngofi atu. Ia upenga o le taua whaare nganga tātou te taua. O lau taua la e te tataro tamā. Ia ilo manuia ia Israel. Tamā, alo whātu ia te ilato o pua ngā tia. Ona o lau tala le. O ilato o e o mai a ia ilato o lo tāpuni o. Ele o ai nu lai whabai ele isi atua. Fitu tai matautia o lalolangi e le popoi. La tau te le iloa le atua. Io e te le iloa ina wha solo atu tangata nei. Tangata sa sau si amani. Io e tangata sau mai si amani. Ele popoi i le atua. Ele popole i le atua. Te o ia. Tamatua e sele. Ia e ta oingo ia Mussolini. Ia e iloa le au. Io e tangata na matutua pe o matu sa matu wa o ina. Ai te ua baina aon wha solo mai e te vai o tangata ia fitu taita.
la vea mai Mussolini, la vea mai Hitler, Mao Zedong, hallelujah, e ita o Venezuela, e se ita i le fatau, le loka nei Amerika, e ita i o Saina, i oi, o Mao Zedong, e ita i le o Gaddafi, tangata o mana o atu fasioki ka ngaka pe ale ifo yaki io tala fasa mo si fasami vi ia le atu ele ngai mai fa mo ia le talo ni tai ao o sai tai na to fito la langi ia mo lista tai o lista tai o le tai io e matauti ala ta male o ila ta male ale na la foi America vai kule mela la fuma kwa fefe sa te museng ne abaile atu pena ia kamo hila fitu taita leilo ale atu wa leilo la vale atu io na fai ele atu wa tupua e malona o langa o baile o ta ma ainga le malosi leilo ele tangata le atu o ti o nei tangata ele i oti se melele ele i tu ua ele tu se melele i otia ele if so stangata o i tupu fenga i o no fo inga tupu o i tangata ele popo ele tu ua ele tu e oti falele io e ta moto e fasi oti e ana au ona hallelujah. Tato wa ele poio saulo i le atua o ti lunga le maunga. O le ale winga tu i lunga le maunga se i ali mai ei tangata uma lale. Lale oki mai lunga le maunga. Se lo kore atua no fasioti. Fasanga e o mata i maunga o eva ia saulo lale oki mai lunga le maunga. Mo ese lare tala ma le aisea tangata le matau i le atua. I lato uma o ana whanau, whaso solo tua pēnā, mare whioti o lana whanau. I lato uma o anga le anga, mo lato te i le atua. Fou vale i le atua, ka lo wharekau mai as, ka mo Absalom. I tua inga fou vale na ele iloa le atua. Maunu mai ana tala, e whai mai ana maunu i le suafa o le wailon tama. Faila o tautonga i le atua o te alui he perona o te nofai. Mo au ona mo tautua mai. Aila kunga alfu. O le whainga mai ngole. Aina hui atu suafa o le ilana. Nana upu ilon tama. O le la ualu o te. Au ona mai ai. A le ualu ta pena mai ilana o sfainga malana fauvalenga ilon tama. O he no fo le ami o tua ala ia Yesu Keriso sa waina o lato bola. Sumato. O tangata mi o leanga mai tau pelo. E alu. Mai tau pelo. E alu pela valo lato. Leanga. Praise God. E alu pe lava lo la tau leanga. O lo o fase atu. Fase ina fo i la tau. Ni ia leli. Praise God. O tangata mi o leanga ma tau pelo. E lele le i o langa o tangata pelo ma tangata fa pena la tau te. E alu ilunga o na tau o langa whale tonu. Praise God. Hallelujah. O tangata mi o leanga mai e tau pelo e alu pe lama lo la tau leanga. O lo whaasese atu. Ua whaase ina fo i la tau. O langa whaase. O le mea fo ila e maua i la tau leanga na o mea se mea se. Vai oi nei te ua e maua i mea se. E ala na tatou maua me se no tatou o ese male anganga pa ia tatalo ele uno anganga pa ia fsosoni mai lo vai. Anganga pa ia fsosoni mai lo wainga.
anganga pa ia au no ma tau ma oi ma tau tele ma faia seme o le atua na e tala noi ele o le malosi ele o le fita tala le asakaria na fai ia selu paperu ele o le malosi ele o le fita falongo le me fai meile anganga o le atua au wangi ka pe ngare malunga ai fai ele o malosi pe fai isi ai falongo le me feta la meile anganga o le atua mangai selmane o me uma tatu tele fai se be se malosi wa italo e tu watu fai ilo malosi le mele io e fa mangalo mai foi tei le tu fa mangalo e fa mangalo tatu pe tatu fai se meilo tatu malosi haleluya anga to e sau ile tu ia te tatu sasa i tatu anga le atali o le tu e sasa ile tu ele le sasa to ale te bala malama le me o sasa mai ile tu ai sasa tu te le malama alfa ma walunga mo tatu ai mana ia vi ia le praise ka ele le tu anga tatu fase hallelujah e se fo io la tu bona sa le fa por eso mo fa oi ia e tu mau ile mena o ina oi ma ua mau tino ia te oi ina ua e loa o ia na o atu ia te oi taru foi ina o tamaititi ua e loa tu spaia e mawhaia ona whaapoto ai ia te oi i uai ile ola ile whaatotua ua ia ke riso i esu poto ma e ata mai Timoteo o le Timoteo au ja ua ai ngole tu o le fana o le tu o le o mai o le o ia e mantua le na o mai sa o i tato fai fiau sa o i tato matua but now le fa unga le nganga pa ia tau tala malosi ia te oi ai le ngalo ia te oi o unga na yo matua mo le fai fiau sa e lotua lele o fala o tele mai le nganga pa ia o e tu mati e o tato tu mau alunga aisia o le fesoa soani mai o le nganga pa ia o tato ia leita ia o tapenato fo mo tutum favor hallelujah o ni ngalo ia te o le upo le atua ia o mai le nganga pa ia te tato hallelujah vi ia leli saulore fa pule sulu no masani tato hallelujah o tuspa ia malava e mai le nganga o le atua e o ngā ia ia whatonu a ia poto ai i le ami o tonu ina ia ata o toa ona le lei ai o le tangata o le atua ia saunia lava ia i ngā luenga le lei umalava o kale au le lei so le mea tuspa ia malava e mai le nganga o le atua praise ka so le makari o le anga le makari hallelujah tuspa ia umalava e mai le nganga o le atua ea o i whaatonu, whaapoto. Vi ia leli, mwinga o le afiong pa ia le atua ini i o tatou manam la maha o ao. O le mena e amata ili o langa le tino, ape o le basic na o le o ao. Ale whaitau lotus pa ia. Ale whaitau lotus pa ia. Awa to e whaira na telefoni, ale whaitau lotus pa ia. Awa to e mata natusi. Ela ko e kau ko e sa mele fai kau lo wa karis au e te to la o Israel na o mai ele to ina o mai e kupito na o ilo to e fa fo ilo Israel o ilo sa pa ilo male pope pa il sa e fa pena fo le o ilo la fana hallelujah o iatu o atu aele ai ia sa sarolenga kero sautotole kapumi fa ko alas e o so mai na saule esa o mai le wa tele ma fa toto ayo kapumi fa toto o telo o ni sa se mai le to sole ia na saulo le mai le ale o to esa fa so ia tau no fue e langona o le mena tau le o le awa i wa sasa ele atua Israel. O toi whaafo i ele atua Israel.
ia o le angelu tau e folofo i le whaia le angelu tau le talana pātele. Ku unga mea ka pē mōri. E o kengele o sabiso le gea. Ei loa le leia lia sabia li bela e le angelu tau ari. Ia ai whaftai i le atua a ona o lana upu ea oa oea oa i. Ea oa o tātou, ea oa. Amini. Tātou te whaitau le upu le atua e tātou te le whao ngai ia nā oa i mai lo leo le atua. Le oise mea e sasai o. Sasa mai lo leo le atua e le sau le atua sasa o efke wako sau se angeru. Mele le fobea aeke. E au mai e le atua lista ngata e whati ngā i ate o. Isi alanke le whalongo le upu le atua. Whaatonu wai lo uolanga. Whaatonu wai o tātou uolanga. Ale mana ia leu tātou lo le upu le atua. Ea oa ia whaatonu wa i tātou. Ina ia poto i tātou i le ami o tonu wa le atua. Ina ia tātou loa le leile ami o tonu wa le atua. O Yesu Keriso. Tasi a le ami o tonu na o Yesu Keriso. A ua ta ua ami o tonu ina oe. Ona o le totopa ia o Yesu Keriso. Na e tala no mai tusi a Roma. Ua ta ua ami o tonu ina i tātou. Ona o le toto o Yesu Keriso. Tau loleo si vai upule sufitu e wha umai. Ia ato atoa ona le lei. Ai o le tangata o le atua. Ia sauni a lava ia i ngā ruenga le lei. Tau na ato atoa i tātou. Ase ananga le upo le atua. O le upo le atua. Le tāpena i tātou. O le mea aile le tātou te ai o le afio ngā le atua. Tātou te leo ai se poto. E le se poto. Le tātou te talatala noa ma le anganga pa ia. O ia na te wha tonu mai le upo le tātou te talatala noa. Hallelujah. Ina iyo tātou poto ai. E sauni ai mo mea sili ma le mata ngofi. Tāpena ai mo le langi ma le ola e whāvau. Hallelujah. E whamuni o maile atua i ate oilo ainga nei tae au. Tā whanongolongo i ni mea o e nofo ma le ami o atua e ala ia Yesu Keriso. Ale atua lo wolanga ona o Yesu. Sauai. Sila mana e sauai na o e ona o hai. O Yesu ele whaina e alu ese ma awana sauai na Keriso. E sauai na foi oi. O iei Keriso i le ola e whavau. E te nofo foi i le ola e whavau. E te whātua le suafa o Yesu Keriso. O iei le whaamanuianga. Mo oe te nofo e le proteiso le ola. Whaaftaita mai lau upu e ala ia Keriso i Yesu lo mātou wali i mono mātou whaola. Mātou talatalo. Le mei e lo mātou wali. E iei le au auna whātaua. A e maunga i fovanu. E whaalongo mā moe li si o fonga o Keriso. E ala i lana upu. Mātou whaaftailo wanganga pa ia. O mai whaaftailo wanganga pa ia whaalau tele mai. Tai oe le maaftanga lau whanau. Nene i tai aonga le atu upenga ta whailani. Ti ute mawhaiva mga anuenga. Fo i atu le vi inga i ate. Oe le whatau wa i ate i mātou ona o Yesu. Amene, amene, ma amene. Manu ia le nei tai ao. Ia ngai mai tātou polkalame. Ai mai nu. Ia le li tuai atu tātou polkalame nafi o na whaale tonu atu le sota inga i nei. Ia e ono sai mai pe i lungo le tātou wala leo e taloa i le li e fisosoni mai i le teimie e uti e il whaasoa i nei ate i mātou ono le wifi. Ia e angare lei mai le li i te talo pe ia manu ia le tātou le awalo tātou whasala launga i tātou ia matua ta lepe sau me uma le mano le toto Yesu ta lepe ngā ruenga whasala me lo leanga. Manu ia, wheilo a jasu malua ono Yesu. Amen.